yo tuna arong kau gym akan mereka chuan Saturday z ngania chuan tukin zing hian deadlift ka deadlift dona deadlift knee big a shatin ka datwa asan chu kong anna thei lo tua ka duain chuan channel ka lo lom chewa video wala ka vlog thea ke ma de chu kan dona point chu chuan cameraman ka nei lawa a pu dom fok lo mai thea a se poi lawa thiang tok tok mo mani thiang tok tok ati kha a thana me chuan wala kan deadlift anga chuan arms ka khoi bokonga asan chu tungkar ka arms ka bicep le tricep ka khoi thala ulu tu ka voina thade mang khoi ma chuan ka deadlift anga ka tiri over lawa sang te form dik dewin ka ti doni asan chu deadlift hi ka thiam vak lawa se to mela ka ti ai lawa I khat vel sia ka la deadlift a chuan dẹp lo trong với thì cái tỷ rỉ thế bao nhiêu lâu tôi han 70 vel thế cái đấy liva arod in pot ngal tu khrit ya mai I feel strong lâu rất vậy thôi isaboy I feel strong lâu rất Tuhan barang yang 140 kg sama. Ilang tu tu, IG berapa yang kata level dia yang, Ivan di sang very big di very ya. Tak dia turun ni orang aja mah, kat tak mak lah mah. Big skin deadlift yang 160 hingga biar ni ya. Zu atang mak lah ni. Setiap macam kat bench le, kat squat tengah itu tuan. Asal tu deadlift ni, juga kat dina pahan kangai pun mau mak lah mah. Tuan asal tu kan, hakat very siap kalau deadlift ah. Tuan cái thịt già cái gì đâu à cái chặt lầu anh rồi tôi mẹ ngon mà sẽ improve về luôn à thì chúng ta thằng cái deadlift ta chúng ta trong đó có một improvement đấm tập một tủ mà cái form đúng không ta bộ cái tỷ lệ zone làm bằng thế này là bộ chúng ta nó sẽ về mấy ta 160 cái bia rồi nhá chúng ta sẽ chúng ta 140 cái gì đó đó 140 thì vui thum cái gì à tổ viên mình sẽ để tụi cái gì cái ta rồi form địch to cái cho nên là like smooth to cái những mà hay sợi dây tủ không lâu deadlift phẳng hơn tung tay lá chảo like the city but I am tired of the same people of the same things I want to escape now to another place now but with you cause I don't want to be alone tell me if you want to follow me now to follow me take me to your arms and never leave me don't leave me boy tell me if you want to follow me now to follow me take me to your arms and never leave me don't leave me boy Tuhan kapek ka akul dawin kaya aboy kanahan
in the breezes, now we ballin' like the lake. Back up on the scene, ripping for my team, ripping off the industry. I'm on that Wolverine. Put me on